السلام عليكم les pirates. اللعبة اللي كانت منتظرة بالنسبة لي بزاف هذا العام هي لعبة Alan Wake 2، وهي لعبة رعب وبقاء لعام 2023. تم تطوير اللعبة بواسطة Remedy Entertainment ونشرتها Epic Games Publishing، وكان الإصدار النهائي هو 27 أكتوبر 2023. محرك اللعبة هو Northlight Engine. platform اللعبة تتواجد في Play 5، Xbox Series X و Xbox Series S وال Microsoft Windows. اما عن نمط اللعبة فنجد كل من survival horror، adventure game، third person shooter and puzzle video game. اللعبة حقا حقا سوف تكون لها صيت في 2023. Donc هذا فيلم ماشي jeu. هذا عندك 360 non non، عندي 370. السلام عليكم يال يا اهلا l'équipe تاع تيك توك، روحوا لنا Twitch تعيشوا. هذا اللي راح تشوفوه Alan Wake 2 راهو فيلم ماشي يوديري jeu كارين quality. Voilà. And the trick is not to end up as either. ايه. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. Je pense هذوك تاع البسيكو، هذوك اللي يوروا This لهم الاخرين story اللي يشوفوا will في eat us الداخل. alive. Je pense. This I'm not story is sure. a monster. And monsters wear many faces. اه non، هذه راهي واحده في الماء. هاي ال story mode، oui، باش نتمتع plus بال story tout شايف. We are very sorry l'équipe، بصح normalement ما يبان حتى ال notes normalement، انتو on sait jamais. Est-ce que يفريزي ال live؟ ولا يفريزي شوية؟ ما فيش عربية، non. هكذاك ربنا كما خلقتنا الله ربنا كما خلقتنا. Désolé l'équipe، نخلي كاميرا هكذا وخلاص. اصبر تشوف كاش زعما في بي تي بي بي ولا على باليش بلي الدخله هكذا. انا les jeux ما نشوفهمش حتى ونلعبهم، vraiment désolé. كيما Twitch ما يبانوناش على بالي، معليش. هذا كاع رانا نعيشوه في imagination l'équipe. في اليوتيوب نديرو لكم كاش حاجه وخلاص. زيارة راهم يورو غير اللور، يورو غير قدام. ها واش يشوفوا فيه؟ انا هنا. ايو هكذا c'est mieux. هكذا راني visé، donc ما يبان والو. هاي سمحوا لي واحد ال qualité l'équipe sincèrement. هات نسمع في حاجات منها. Sans le son l'équipe، راني ماكتيفي 7.1. على بالكم كيفاش راني نسمع le. What the fuck. كيفاش راني نسمع ال son ولا يا صاحبي؟ يعني عايش داخل. رافر موالف بهذا، ذو صغار انا بالنسبه لي. اها okay. اها راهو ال jeu مخلط كاع اودي. You can sprint by toggle shift. نقدر نجري، okay. بصح راهو يبان كاع العورة تاعو مسكين. اما نغطوه مسكين. عندنا des familles راهم يتفرجوا، نساء، دراري، normal. ربنا كما خلقتنا ولا اهلا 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 ودي، اصبر. راه شافوا عريان مسكين، ما حبش يطاكيني. هذا كلب ولا واحد قال is coming؟ I don't know. Je pense ندير ضربة في ال poignet، ما يدريش. Si راهو يوجع ال poignet. Bon، كاين à droite، كاين à gauche. كاش حاجة زعما نشوفها ولا non؟ L'équipe، شكون معنا في Twitch؟ كاين ال light. نشفى Alan Wake لعبتو شوية l'équipe انا. Alan Wake كيما تروح لل light تسلك من quelques monstres باش تعرفوا. Normalement راني شايفين هكذا les monstres اللي مكرييهم هو. Okay، apparemment هذو les monstres راهم يمشوا normal مع واسمو، هم جاي ليا وقيلا. السلام عليكم، ça va خو؟ لاباس؟ اضربوا نضرب يا لازم نهرب لهم. I don't know. Hemingway. Baba Booey. L'équipe، اللي ما يقدرش يتفرج ما يتفرجش والله. انا بالي تيك توك حيبانولو، على بالي يعني غير صحاب تيك توك روحوا Twitch بالضبط. اذا نحبسو ما يبانوليش l'équipe. صحاب تيك توك روحوا Twitch parce que يبانولي تيك توك. هكذا باش تزيدو تفرجوا qualité bien، هاد ال FPS عندكم bien. وراي la souris ما نغطو، باش تغطو. واش ريم؟ Ça va خو؟ لاباس؟ مليح. Yeah, welcome to Alan Wake 2. Hey, kiddo. How are you? كنت ساكتين في ال live l'équipe. I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. هذا كنت ساكتين في Oh ال live my قبل god, نفهم. Mom, it's not your fault people get all murdery. Hmm? What happened? قولوا. Just الحمد لله. ريمسا ريبوندا، ريمسا مليح bébé؟ Well, Dad Ça and va? I are just اكو watching ربعة في the ال live. شكون episode of تاني؟ Night Springs here. Mom, it's so good. No راكم تجبدوا شكون spoilers. نتوما؟ ما سمعتش. I'll let you get back to the هكذا. show. You were supposed to wait and watch with me. ال Nightbot و StreamElements هما اللي راهم معمرين تانيك ال live، I think. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. مزيان. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Okay. Logan? Est-ce que l'équipe تعرفوا Alan Wake ال un؟ Est-ce que تعرفوا حمزة وريمسا؟ تعرفوا Alan Wake ال un ولا لا؟ لا. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. تعرفوش ال Alan Wake؟ هذا ال jeu كيفاش؟ هذا قديم هذا ال jeu. ال Alan Wake c'est bien لعبه تاع واحد يدير قصة ويدخل فيها هذيك القصة ويحصل فيها، فهمتوا؟ يعني imaginez يدير كتاب، يالف كتاب القصة ولا roman ويدخل فيه، يحصل فيه، imaginez. Okay. Any words of advice? هالي كيف صاريه هذه القصه. Nothing that would cheer anyone up. Je sais pas est-ce que داروه فيلم ولا Here we are. Est-ce que داروه فيلم ولا normalement يديروه فيلم، على بالك فيلم يخرج حاجه قوه. To work. Oui عقد على روحه بركه. ودوكا normalement رانا هذه normalement اللي حنلعبوا بيها ولا هذاك واحد فيهم، normalement رانا نلعبوا في القصه تاعو carrément داخل، هو راهو عايش برا، فهمتوا؟ Eaten by a bear. المهم l'équipe، شوفوا graphisme راكم تشوف quality روعه. ال quality هذه رانا راكو على بالكم بلي Unreal Engine 5، donc quality هذا رانا شايفينها في بزاف les jeux surtout horreur اللي نلعبهم كيما la série تاع The Dark Pictures Anthology. You're half right. What we have in the case, man? Anderson. Conversation with what? Saga With this? Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Yeah. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. Oh. I just figured that Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. ايوه. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Were there Who? any witnesses? Yeah, a couple out of towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. مريض ذاك اللي معاه. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but Donc كاين des organes راه صابو انسان les organes تاعو خارج على واسمو. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Okay. Tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. مازال عندنا طريق هذيك الطويله هذيك اللي مازال ما رحتهاش، صح؟ Meet Deputy Thornton at the general store. Okay, let's go. It's good to find him. انا كما خلقت انا. Step one. Examine the corpse. Baba Booey. What we have here? Cigarettes, something like that. Okay. Three prints. And the other. Start by inspecting the body, Anderson. Yes. Body is positioned on the table. Huh? Ritualistic. Unlock your first key image. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Ça va bizarre. The killer left the heart right next to the body. راه يتقطع منين داك او بالك من عندك خو او يمشي bien. You can collect clue from the body to progress. Okay, this one. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed. I don't know. يدير حس، no، راك غلط مليار يا حبيبي، هاك غلط، surtout الحس شغل ما راهو ب Nvidia، راهي ب Nvidia broadcast، والو خو، ما كاش والو. هامليك je pense من عندك او من عندك يا حبيبي. Vérifier vérifier عندك، بالك راك من عنده هاولي. Voilà. Okay، وين نقدروا نحطوهم هذا؟ System what؟ واش ما نقدرش نحطها لهنا؟ هذه تبع لهذه، بصح هذه قبلها وهذه بعدها. No، من هذه وين؟ ايه، هذه وراها، هذيك هي. Heart removed from chest. ايه. Strapped by the wrists. ايه. Definitely matches the previous murders. ايوه. But this كيف time the كيف. heart and the straps were left behind. More clues to work with. Okay. This makes four murders that we know about. Okay، صح. The victim or the killers؟ نعاودو Who نولو is our باش victim? Who killed him? مازال كاين لهنا كاش Need to حاجه. find more clues. Large amount of blood on the table. Yeah. The victim died here. كان عايش من الاول. Multiple people were here. Multiple killers? يمكن هنايا، est-ce que تاعهم ولا تاع شكون هذا؟ Someone left in a hurry. واش خلى هذا؟ Knocked the tripod over. Donc Wasn't صوروه. there a camera. Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. صح، نعاودو نولو لل board case تاعنا. صح، عندنا هادو، عندنا دوك نبداو بال for later. هادو زوج for later. صح، نبداو بهذا، the victim، the killers. صح، the killers هنا. صح، إيه، هادو هنا، هنا تانيك، هيا. صح، donc Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. صح، دوكا حتى دوكا جبدنا زوج صوالح تاع الاخرين. زيد واش تانيك؟ Have you Any identified the idea who the victim? victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to Oh. town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Okay، donc دبرنا ال clue تاعو، روبرت هنايا. هادو مازال علاه later. Donc هادو les clues نصيبوهم من بعد. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Maybe. ايوه. So Bright Fall area of the lake area. Yep. Okay. Donc نعاودو ال cases تاعنا. لا شي هذه. ورا اليكس، هذه هي. Est-ce que نقدر هادو؟ اصبر، اليكس هذه خاطي. Took someone، find evidence، وهذه فيها واحد اخرين، فهمتوا؟ Donc est-ce que في هادو est-ce que نقدر. كيما هنايا مازال لي واحد اللي نقدر نعرفه لهنا. Okay, about يعني killer. Okay, صح، هنايا donc لازمنا نزيدو نهضرو باش نزيدو نعرفو على le victime. I think نهضر مع ال coéquipier تاعي. Oui. So you knew our victim. Voilà. Well, I didn't recognize him in his current state. Yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his أيوة. Partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. What happened after he got fired? So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. ايه، شنو هي؟ Depression led to booze, booze led to paranoia. ايه. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. He ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Yes. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Maybe. Okay, نعاود نولو ال case تاعنا اللي زدنا عرفنا حاجه على الاخر تاعنا. اصبر تشوف. أيوة. Robert Nightingale, ex FBI, came to Bright Falls 13 years ago. So permutation of spontaneous، صح، عندنا هذه وعندنا هذه. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. كانوا يستناو But why فيه. Nightingale? علاش He's هو؟ been missing for 13 years. Why here? Why now? هذو deux questions لازم victim game، صح؟ وشنو هذا؟ Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. راكم تفرجوا نديري Blacklist ولا تعرف ولا Use série whatever I Blacklist. Know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. اه. He was there too. شكون هو؟ You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Donc لازم نروحوا لل lake، فهمت علي كيف؟ Up from the lake that's not a lake. Okay, donc لازم نعاودو نولو لل lake. This mug always cheers me up. كاين كيف؟ لازم نروحو لل lake، صح من There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. A page full of text on one side. Donc ولا كملت حاب نلعبو قول لي. Written with a typewriter. وبالك demain نديرو هذاك ال challenge تاع اللي قالنا عليه السيد. Lines scratched out شنفارة. and it's added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's for us. The text is about us. Huh? The victim was one of their own. Oui. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. ها. Reading Reading the the words. words These words felt like a message. felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, Even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. صح آه، منا. I should profile Nightingale about this page. Yep، نروحو ال profile. غدوة préparation تاع المسيد، donc pas avant 20 ان شاء الله. قول والله ما علينا، نستناك، ما ريتش نستناك. انا نلعب des matchs normal ولا ندير live تاع هذا، donc après voilà. So what we have here? We have something here about this case. Ah, okay. So normalement لهنا هذه، okay، مع هذه، اصبر شوف، مع هذه صح هذه. Alors c'est bon، نعاودو نقولو les cases تاعنا. Donc what we have here قريناها، anyway we don't need others. ايه، نعاودو نولو the We found a page page. in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. Hello, Hello. You must dig it out. bonjour, Something was put Bonjour. inside bonjour. him, Ça in va? his chest. لاباس الحمد لله. I must find out what. والله tellement يكراشي لي بزاف، عاود فورماتيته وركبت له SSD. ايه. ايه. راه bien. ركبت SSD. والله يعني نهبط دوك من تستيتو نهبط c'est PUBG Steam يا حسرة. Are stuck or unsure, what the I'll pop the there town anyway. هذه كانت هكذا. I wanna walk ميرسي الفا لو خو. Get صح اللي راك ما درتش اسمك 0659، صح؟ هاني ديت ال numéro تاعك، c'est bon. ها قول. عيط له. صالح. عيط له، عيط له، عيط له. عيط لك ليك، على بالي باللي ال numéro تاعك. انا ولدي. والله والله لا والله لا، مش فاهم التليفون هذا. Shouldn't keep the sheriff in out. Let me guess. أيوة. The FBI. Welcome to Bright Falls. Welcome. It's nice to have you here. I got Thank you both you. some coffee. Oh, it's صحيت. Washington's finest. Nice to meet you, في Sheriff. انا مرحله معناتها تو. I'm set for coffee. هم؟ You know, I wouldn't say no to another. تو راك في انا I'm Agent مرحله. Saga راني مع Anderson. البداية This is خو. Agent Alex عندي Casey. ساعة و20 ملي بديت ال jeu. And let me just say, I'm دوم happy بسم الله. that you were here. ال jeu البارح خرج. Frankly, we could use the help. عندنا عامين وهنا نستناو في Deputy ال jeu. said you had a couple of witnesses here. They made them sound like لا، لا. suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Can't believe that happened. دوك نبداو بال witness، عرفت متى witness؟ Have some pie. It'll take your mind off things. Excuse me. Yes. شي I have. اللي كانوا شاهدين على ال murder. That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd مرأة love to get مع back to a ولدها. hotel and decompress Yes, after I what we can. saw. Thank you. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. Hello. We're not charging you. I just have a few نعرف نقرا questions. شوي. So Nothing to stress R about. W. Okay? اصبر خلينا نسمعوا بيها. Where are you? What Probably were back. you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. Okay. We're ما here كاينش from New فيها York, doing some نسخة research on a عربية. famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake getting some details. Perfectly legal. Okay. Can you tell me what you saw? Okay. So what did you see in the woods? Ah. This naked dude came out of the lake. Okay. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. Okay. And then we bolted and called the cops. صح، هذوك شافوا كلش ها. What do you think it was a cult? What makes you say it was a cult? Yeah. The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, Cult of the cult tree. Of the tree." Oh, لو كانوا طائفة من كاش طوائف ها. The whole thing was terrifying. وعلى ما حبيتش تزيد تكمل، على ما حبش يزيد يكمل، donc هذه بعد نعاودو نديكوفريوها لي كيف خلاص روح روح. ال caution تاعنا صح. Bon، الاولين سمعناهم صح، لازم نعاودو نولوا القضيه bien. The Bookers, the cult of the tree and Cauldron Lake صح. Bookers were at Cauldron Lake. اه. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. أه. Pass the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. صح، ما عندهاش علاقه. Truth. نشوفوا دوكا The Cult of the What Tree. are the Bookers telling me? I found their necklace. The Necklace? symbol is two triangles. The cult Eh? wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A ايوه. Necklace belonging to one of the cultists. Donc صابوا ال necklace، وعلاش ما حبوش يمدونا ال necklace؟ Est-ce que نقدروا نديروها في ال case اللي هنا؟ ايوه، donc نعاود نولو في هذه، ناجوتيو داير سبارتشو راهي هذا، voilà، نزيدو هذه وهذه صح. Okay، ونعاود نولو ال case الاخرى، الاولى إيه، نديروها normalement لهنا killer profile. We're يعني dealing with an يقدر organized group of killers, إيه؟ not a lone serial killer. هذه case closed صح. نعاودو نولو لهنا. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. صح، هكذا فتحنا case جديدة l'équipe وفيها بزاف صوالح اللي فيهم هذو صح. What kind of cults صح. هذه واحدة صح. نزيدو were wearing deer mask. No, deer mask normalement ماشي خاطي هذا الشيء. ال deer mask who involved, no, and the cult goal, large amount of supply laid on the table, no, not this. خاطي وخاطي، normalement هنا. كل psycho. نعم، زي يتلعب صح. نعاودو نولو في ال case تاع cult stash نحطو فيها These stashes هذا. Could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Okay. اللي صبنا فيها هذوك، مش صبنا هذوك ال chargeur وكلش. Cult stash, Cauldron Lake, Spring Fall area. Okay، صح، هذا نقول ال cases. صح، لا، كملنا هذو الاخرين. Profiling ما عندنا ما نديرو. هذه جديدة هذيك صح، قبل ما نشوفوا هذه. Mile High Strangler case. او certificate خلينا Proud منها. Of that one. وهذه واش؟ Message. Okay, bon، نعاودو نولو ال case تاعنا. Donc بعد ما هضرنا معاهم مازلنا ال necklace هذيك et c'est bon. وعلاه there is another witness. I don't know. Good to see you. ايوه. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing, Tammy. Voilà، هذا واش كانوا مخبيين علينا هذيك. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh, God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. نعرفها، okay. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. Baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's شكون هذا؟ me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. What? That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. What the hell? تكون هذه دوكا. صح، نعاودو نولو ال board تاعنا، the cases. Wait a minute, before the cases, go to the sheriff station, okay. All Oh, yeah. set. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Yes, let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree? صح، donc هنايا مازال به تغلق ال live. Yep، مازال واحد نصف ساعة تقريبا. Must be locked from the other side. Okay. وقام لك حفظ الجثث يا اخي. لا، هذا هو. صح، donc قال لك باللي كاين حاجة في الصدر تاعو. What was the cause of death? Okay، كاين حاجة في الصدر تاعو. نبداو قبل بالقلب اللي خرجوه، صح. Make it out. ثانيا نبداو الراس تاعو. How they manage that? How they manage them. Okay، عندنا المعصم تاعو. They put up a fight. وراه والراس. Donc الضارب. This looks like text. ايه. A tattoo? صح. Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Donc ما كانش من tattoo guys, but you have a tattoo. كيفاش هذه؟ ممكن نسي. Signs of being submerged in water post ايه. صح. It doesn't add up. Aha. They did leave something inside his chest. وش أخو خلى؟ مغطي عليها بال face cam، مغطي عليها بال face cam. هذاك تشوفها مثلا. صح، دوكا ال case تاعنا اللي فيها هذه déjà، اصبر تشوف. Cult of neck with the triangle symbol, cult symbol. هذا هما هنا، صح. هذه هنا، نعاودو نولو ال case تاعنا، نعاودو نولو. Time to see what Nightingale's body can tell us. نبداو هذا القلب، cause of death، صح. نعاودو نولو هنايا ritual writing, okay. I think this is one of the cause of the death. Yes, and this is one of the cause of the death also. Chest wound is cause of death. Ah. But the corpse is bloated, waterlogged. هذه Doesn't ثاني add up. Cause of the death. Ritual هذه، no، هذه ritual. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Maybe. وهذا السيد واحد حله قلبه هو. في واحد لابا. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. Only had a tour guide, also. It's bear season. سهلة الطريقة، واحد ضرب في راسه والآخر يرشق فيه موس في قلبه، سهل. يا صالح، انت ما تبعت والو من الاول، ماكش فاهم فيها والو، على بالك. يا ربك يا رب، وش بيه السيد هذا؟ Did somebody call for a tour guide? هذو evidence. Oh, wow. Koskela Brothers is نعم، هذو evidence. هذو واش يقول لك evidence بالعربية؟ ايوا، جاه النايم. ايوه. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. لا يكشف حال مؤمنية. Nightingale آمين. haunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. شوف جبة Nightingale اللي had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. اه، وين؟ I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait! Okay. Sheriff? What the hell? Show me the clicker. جزء من الخيال ولا؟ ما كان فيها حتى حاجه. والو، اني غير نشوف في ال qualité كيفاش شابه، الله يبارك. Unreal Engine 5. والله top يا الزح. لا، في فيلم مش في jeu. I'll make you pay. تاني مشعل فيها شيشه وقاعد نتفرج، والله ما على بالي بوالو. Page said to get into the light. ها، دوكا نروحو لهنا، نهيلي ورحنا. دوكا l'équipe نستناوه حتى من يعقب. See in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. نستناو يعقب منا لهيكت. Gotta move. Now. He vanished. لقيت سلاحك في الراس، في الراس، headshot، اي والله. لا.